Ka tou diam, ka din diam. Ka din din na. Ale, ale. Ajeh chu hung sao di hi ale na. Ka lel lel phat phat le tou leng hing chu na. Akilom he. Okay. Ale. Ipi sei diu ta, boker tov a pat diu ham. Pao min Hashem, Hashem lungsetna jal in. Pesach i hung lut thei deh deh tauvin. I hung lut chetna hi jong le, lut thei deh deh tauvin jeh a chun. Shabbat ni a ina sei ma bang uva chu Pesach halakha kigon ding dan ho in vet diu. Hiti chu i hung che diu hin tin. Tuni i bol diu dan ho ipi ham tia le, amasapen a kei topic kiti le, topic khat khat a kihop tho hon in tin, ajeh chu abon bon a hung ki mix up jeh hi jeh a chu. Kei chun tamjo lhangpi a hi, chametz ipi ti hal diham, ipi ti hol diham, ipi ti jo diham na. Hiche lampang thu chu kan sei di hin tin, aban le Khazan pu in, an sei di hi ale, ipi ti thil ho kelim kiti ve da, kelim ti chu um le bel ho na. Injo le kelim, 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 o le kelim ti a kan sei di ta, so chu ipi ham tia le, um le bel hung hi chu. Hiche ho chu Khazan pun chu lampang chu Khazan pun an sei di ta na. Hiche in sei, hiche ho, Bezrat Hashem hung kichai jou teng tah le question answer ti dan diu na. Ata kholou pi chu tua jong i sei pen a het thei lou ma le na. Question a pet pen a raising diu a. Ti chu in bol diu hin tin. Dang background sei le le lou in. Okay. Api la pat pat na pen ta a. Tua hi hin bol diu hi, ipi ti ham tia le khatvei a pat a, ai tia pat a i sei jing ma bang uva chu ipi ham tia le eiho hin. Hilanga hi halakha hi lhangpi a chu henge Rav Yehuda in a basic dinga, a basis, a basic dinga chu ipi eina goi pi u ham tia le Kitzur Makor Chaim ei gon pi u chu. Ahi chu a main basis hi lai kona i la diu, jing jong le chai lhing jou kit lou chu. Jing nam tia le chu hi Makor Chaim hi, Makor Chaim original pa Rav Yehuda in la na pa chu hi chu. Hiche jong hi Kitzur Shulchan Aruch hina, Kitzur hina lai chu jong hi. Ahi hiche a jong lhing jou kit lou ahi chu. Ahi chu in la di chu a jong la diu, Kitzur Makor Chaim a ko jong la diu, achule a main a halakha conclusion vang chu Yalkut Yosef a i la diu chu. Khatvei Rav Yehuda chi Kitzur Makor Chaim asun pa Rav Yehuda na. Ka doh chu. Rav, hiche lai a halakha khat hi, aboina tah khat kana mudoh na. Ka doh a le, Rav a pan ipi ti an sei pi am, Yalkut Yosef a di, Yalkut Yosef a le enjoy na. Achu Yalkut Yosef a lhangpi a hin chepi diu, Pesach pa chi a hi hin chepi diu chu hung in tin. Adang dang chametz toh matzah chungchang thu, ti jeng leu hen na, topic chu chametz toh, chametz chungchang thu ti tau te. Ale chametz toh matzah chungchang thu in het theina ding uva chu, ipi hin het thei masat pen tah diu ham ti, ngai u ham tia le, chametz ipi hi a, matzah chu ipi ham na, jani ang chu in sei tau chu. Ipi jong le, vel sei kit leu hen. Chametz hi hin ti teng tah le, tua hi five Israel jat, Israel gam ni, tua hi tekah banga hi langa India te hi national bird, national animal kinei soh kei chu na. Israel a dinga jong hi seven fruits of Israel kinei na, hiche ho chu ipi ti ham tia le, ka hai tai. Na, aban, ha? Shivat Haminim. Hiche chu hung in tin aban le, chule, hiche bang banga chu chang jong Israel chaten chang jat nga anei chu. Israel gam chang nga anei a, hiche chu Chamishet Minei Dagan kiti chu. Hiche lah a chu, ei pao a kahe ho sisi hi. Ei pao a kahe poi, English a in sei thoi ing leng. Wheat hi a, WHEAT na. Hiche ipi hung hi ta, wheat hi, ei pao a. Gehu na, gehu hi jeng chu na le. Gehu, alou le, maida. Ei pao a. Abana, barley. Barley chu, sakol chang kiti ta. Abana oats, oats ipi ga hi tai. Ata. Oats ipi hi tai. He, he, he. Oats. Ata hi lou dong. Ata. Ai pi le, oats het soh kei na, oats na le, oats pi hi. Oats kiti. Lai dunga, ani jong kamu kahe, ani. Oats mama, het chu, het na u ai. Het na u chu na. Het na le pha ta chu. Ei pao in sei khel khel hi le jong le. Na le. Oats hi a, aban le spelt toh rye, spelt toh rye eiho langa hi, kihel lou pi chu. Na le, eiho langa kimang lou pi chu. Chu, spelling i sut lut nom uva le na. SPELT, spelt na. Aban le RYE. Khat pa chu a. Rye nati diham, rye nati diham chu, eima kam chungchang, kam in ahin poh di tan tin na. Ahile, hiche ho nga ho sisi chu. Chametz, hiche ho Chamishet Minei Dagan kiti chu. Chamishet Minei Dagan kiti ho, hiche ho nga ho sisi toh chun. Tui hung kihal teng tah le. Hiche chu Ipi ding ham, hichu 18 minutes khel a hung che kha ahi a le, hichu chametz hung kiti. 18 minutes, akisuhto jou a pat 18 minutes khel a, aki back chai lou ahi a le, chametz kisuh. Hiche contrast chetna chu. 18 minutes alhin jep kit lou ahi a le, kibang chet chu definition chu. Khat pa chu 18 minutes aval jep ma le, chametz kisuh. 18 minutes second khat seh seh a, alhin jep lou ahi a le, matzah kisuh in. Ti chu het tau chu na le. Ipi thil tah tah, hiche chametz minei dagan toh, tui toh khel a, 18 minutes khel a hung kisem ahi a le, 18 minutes hung val pao pao ahi le, hichu chametz hing ta chu. Matzah hin ti teng ta le, contrast chet, ha? Matzah hin ti teng ta le, contrast chet. Hichu 18 minutes alhin jep lou le, kichai. Matzah kisuh in na. Aya chu jan hi Hassan pun asei chu. Hei toh khat kikhetna chu, neocha khat bou chu. Hitecha khat bou in, iphem khat, iphem khat, iphem khat, techa khat. Eiho style sei le. Hitecha khat bou chu, chu khet toh hei kikhetna na. Akimat chet le khet kisuh, akimat lou chet le hei kisuh. Hichu ma bang chan a chu, matzah toh chametz chu. Neocha khat, second khat aval le chametz. Second khat lhin lou le matzah na. Apom pom pa hi, apom lou pa hi sei talou chu. Ijeh inem ti le, apom pom lou in ti teng ta le, apom pom lou mihem mit a kimu lou pi chu. Pom kiti hi eihon, pom iti vang uva hi, apoh chu pa khu hilou pi chu, ferment kiti chu, ferment ti chu mit a fermentation kimu thei lou pi chu. Chemical process hi ana chu, aya chu, apom pom pa chu mihem in ahet lou, aya chu, ahi chet ding dol a, Chachamim hovin 18 minutes tia eina tan lhah piu hin tin, hichu aval le chametz, hichu alhin lou le, matzah na. Chu hung hita ni, het teng tau chu na. Like, ha? Chametz toh na. Chametz toh. Ol hilou hin tin. Chi difference chu ngat sei tin pi lou le. Chule, tua, eihon, iphem chametz ti teng ta leu, poi. Matzah iphem ti teng ta leu, eipao translation a, cholsol lou changlhah tiu chu na. Adih adih lou chu, ahet diu chu. Cholsol lou changlhah hilou hilou chu. Ama, eipao hi lhinglou chu na. Alhinlou jeh a bou, akinaipi pen chu, piang chol ta chu, akinaipi pen chu. Jeh a chu cholsol lou changlhah kiti thu chu. Cholsol lou changlhah chu. Chol kisol lou changlhah hilou pi chu. Hilou hel chu. Injo kasei banga chu, cholsol lou changlhah ipi ham, matzah ipi ham ti teng ta le. Chametz minei dagan plus water less than 18 minutes ana. 18 minutes sanga lhom chu a, kibol phat phat chu, hichu kisei chu. Hethem vai. Chol, chametz kiti jouse hi chol hi dih lou chu. Chametz a chol hi chom chom bou chu. Ahile tua hi na. Eihon. Nidang a ina sei dan chu hile. Tui a idi a, apom taphot chu, ana kingol chu na. Ale anchang hile pom a chu, ahivang anchang in. Hiche chu halakha chom kit ta anchang a. Hijeh a chu, eiho hin, halakha chom kit ta. Anchang chu jao lou chu la eiho. Tua. Chametz minei dagan a. Dagan a chu jao lou chu. Na. Hiche chom kit ta halakha. Tua, Rachem in asei chu. Chametz jouse, chol kiti hi eihon. Chametz hi eihon, eipao a chol tia kimu le doh hi ana. Chol kiti chu, um a chu, thil khat ibil a le, apom na ding tia, kilhah khat a chom bile khat chu chol kiti mong mong hi a. Yeast, chu, chu chametz hilou pi chu chu. Chametz, thil khat chu chametz ahi ding a chu, chol chu na ga lhah tei tei ngai hilou pi chu. Anything, tua i, chametz daganim ho a kona plus water toh 18 minutes aval a le chun. Achol chol chu ga lhah hi jong le chun chametz kisuh u ta chu. Hichu difference chu neo khat i het thei ngai u na. Chametz in kiti phat le, achol mong mong bou jao lou a, iti chi, iti thei u chu, chu confuse ti di lou in. Chametz toh chol hi, a meaning kibang lou tina, hichu, eipao a in le doh ding phat le, chol, chol iti thu a. Chol kiti chu, um chu, ama, apom na ding mong mong khu chu pa ho seina hilou, chametz. Chametz means 18 minutes aval a le, chametz hi. Chu chu. Chu het thei toh chu na le. Clear mong mong tam. Chi chol chol kisuh ahile, Pesach sunga kine thei poi ti chu. Ati lou le chol chol jao kit lou le tui kit lou chu. Umdan khat chu. Aya chu poor man's bread kiti chu na. Mi vai chapa changlhah kiti a kia chu aya chu. Ti ta, matzah hi na. Ai pi le. Khat ga dong ding. Tua, eihon chametz hi sem u hi, ingredients ham like wheat, barley tiu. Ingredients hilou. Tua hi Israel, tua kasei banga chun ja chu. Tua eihon matzah semna dinga moida iman. Moida iman. Moida hi wheat. Na. Kolbu a kisem jong moida. Wheat chu. Wheat jong na. Wheat ta chu na. Ale tua hi jo a Rachem in. Chametz. Hin, clear tah in sei kate o ken, hoi tah in. Tua hi, in jo a kasei banga kate ka banga chu. Tua India ten national bird, national khat nei chu na. Chu banga chu Israel ten national wheat, national chang le mim ti ta chu na. Anei u chu, national grains na. Hiche ho nga, hiche ho chu nga um ahi chu. Tua chu wheat, barley, oats, spelt toh rye in jo a kasei nga ho chu la na. Hiche ho nga lah a chu khat pen pen toh. Water. Plus water. Hiche ho nga lah a khat pen pen toh plus water. 18 minutes aval popo le chametz. Pom hen lang pom hih leng chu asei chu ferment chu mit a kimu thei thil lou pi chu. Clear? Chol la kiha, chol la kiha koi ti dia. Chilai ta chu chol to chametz a kikhi ka ti na. Ajeh chu, hiti hi chu. Eiho hi based on science hilou pi chu. Eiho hi based on halakha, based on Torah na. Torah chu science len pen chu Torah hi. Ajeh chu science an khol, an khol, khol ti ti le Torah conclusion a lhung kit jiu chu. Api le, hijeh a chu Rabbi te ho hin, ipi ana het u ham ti a le, ferment na ding time dih chat hi, amahon het u chu. Amahon het chat u, asi ferment na ding time chu, atoh kha thei lou ni a chu. Haitah 18 minutes te a eina tan lhah piu chu. Hichu aval kha ahile, ferment thei chu. Hethem am? 18 minutes masanga apom a jong le hithei. 18 minutes masanga pom lou di chu. Pom thei lou. Pom thei lou chu. Pom thei mong lou chu. Minimum chu, maximum ti tau te, maximum time for chametz hi ding chu 18 chu. 18 aval kal si chu, chametz hi ding chu. Eihon, min kimu hi beta. Ahivang a chu, 18 minutes hung val val le chun, chametz hi ding chu. Hiche chu, tua Rakam sei banga chu, science toh neo khat, i khat thei hi, ahivang Rabbi te hon minute 18 aval a le, apom e ati chu. 18 masang nge a chu, thil lou si kan chai ngai ati chu. A chu 18 minutes chu, an podoh na khel khel chu kan ti le. Maximum chu. Khat chu matza khat kan ding a chu, 18 minutes aval a le chun. Apom e nge, mit a imu lou piu chu hon na. Ahivang Rav te hon, akhol uva, ajil uva, chu akon a chin sei piu a na. A chu 18 minutes chu. Exact timing ti di ta chu. Clear ta. Chametz le matza kikhet na ding. Adang la. Ka jom tam de. Okay. Chuchu ta chu. Chametz toh matza kikhet na het tau chu na le. Het mong mong tau. Ale. Chametz hi khat sunga hi. Tua het ma bang uva chu, tua Torah sunga khu ipi ti kisei ham tia le. Koi tapou, kihet khel uva le Exodus sung chu, Exodus a, abung chang kihet tapoi na. Ahivang a, koi tapou khat vang chu sei u chu. Koi tapou hita ta, i khat sunga, Pesach sunga, chametz, kizait khat, chametz gane khat tapou chu, Israel a kona tanlhah ding ahi kiti chu. Chu kichih thei ding tah dan a, alet dan dan chu na. Tanlhah ding kiti hi, tanlhah ding kiti gotna hi 39 um a chu, Torah sung sese ahi. Hiche chu ipi ham, Shabbat hita chu. Aban le Yom Kippur nia an neh ti ho na. Aban le Pesach, chep tan lou ti ho na. Hiche sese chu hung hi chu. 36 chom beh a hung um hinte. Ai, 36 joh hi kahet hilou, 36 joh chu. Ai, hiche la chu Pesach a chol neh jong jao chu. Mi khat chun, Pesach laiya, chol aga neh kha ahi a le, bemizid ti chu, khen asasa aga neh ahi a le, tanlhah um ding ta. Chapa, hitobang mi chu na. Hethem chu na. Ale, khatvei hi, jo teng asei u te. Matza. Okay, chametz a isur chametz. Topic a, iga isur lut thei u chu, isur chametz. ISUR chametz na. Isur chametz hi ipi ham tia le. Chametz hi, beta Pesach sung sese a kiphal lou dan pa hi isur chametz tia khe chu. Pesach sunga isur chametz kiphal lou na hi isur chametz kiti. Ajeh chu isur ti chu aphal lou tina hi chu. Torah a kona mitzvah nga um chu. Torah a kona mitzvah nga um in, hiche nga ho sese chu. Torah a kona chametz akiphal louna hi isur mitzvah nga um e kiti chu. Torah a kona chametz kiphal louna hi mitzvah nga um in, hiche chu, hiche la chu positive khat ajaovin, negative li ajaovin ahi. Na. Ikisut lut nom vam chu. Ale. First pen a chu negative a pan leu hen na. Negative mitzvah amasa pen pa chu ipi ham? Ha? Tashbitu she'or. TASHBITU SHEOR. Tashbitu she'or. TA She'or, SHEOR. Kan tai line dia sat ga koi lang na. Hei chu ipi ham tia le. Ipi chol, chol ga. Chol kati ti nge. Chametz hita. Ha? Positive commandment chu. Chametz jaona kiti phat jouse suhchimit ding kiti mitzvah chu. Positive mitzvah. Positive mitzvah hi a. Chametz kiti pa Pesach hung lhun masanga suhchimit ding kiti mitzvah chu, hichu chu kisei, hichu chu seina hi chu. Tashbitu she'or kiti chu. Hichu first hi a na. Athim tau chu. Okay. Next na number 2, mitzvah number 2, ti chu negative mitzvah, negative mitzvah na. Negative mitzvah number 1. Chu ipi ham? Lo yimatze. Lo yimatze. Lo yimatze. Yimatze. Negative. Negative, positive khat um in tin, negative li um. Positive khat um a, negative li um a. Rakhen, positive mitzvah example khat la pe te. Positive mitzvah ti ting ta le. Meaning chu. Tua, jo pa chong. Positive pa. Positive mong mong ipi ham ti dan ham. Ajeh chu, khan ta kan sei chu. Torah, positive mitzvah ti ting ta le na. Bol ding, bol ding, bol ding. Negative mitzvah ti ting le bol lou ding, bol lou ding, bol lou ding. Na thim am? Affirmative mitzvah ti ta chu bai lam pen a. Affirmative, na bol ding, na bol ding. Na. Positive mitzvah example khat chu, houin kikhop ding. Houin a kikhop ding. Hiche na bol ding, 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 ding. Lo, adang da, ipi, jouse a. Ipi pa jong le. Aman sei chu. Hiche na sei, hiche na sei pa, point pa chu. A meaning ga sei pin ka ti chu. Tua. Tashbitu She'or chu. Hiche hi a meaning ipi ham ti le. Pesach hung lhun masanga chametz chu kisei. Kiti phot phot. Na suhtheng diu, na in a kona na suhtheng diu ti mitzvah um chu. Torah a khu. Mitzvah chu sei nai chu. Positive commandment chu. Na bol ding. Khat a um ni a chu. Ya chu negative commandment li um ta an chu. Na bol lou ding, na bol lou ding, na bol lou ding, na bol lou ding. An sei, an sei. Negative. Sai ta positive. Positive chu kisai ta. Khat bou chu. Only one. Bol ding. Chametz jouse na suhchimit ding. Neh thei tah tah, don thei tah tah, bon a na suhchimit ding kiti pen pa chu na. Hiche chu ta chu first. Second na a chu, lo yimatze kati ta chu la na le. Lo yimatze chu ipi ham ti le, insunga koi lou ding. Insunga kiti dan chu, not specifically insung hilou. Eima inei le gou a umsah lou ding na. Eima possession a umsah lou ding. Hethem vai. Eima inei le agou, kei a ahi ti thei lou ding. Ti nai chu bai lam pen an hinam. Hethem u chu na. Okay. Chu ani na ta chu. Athumna a chu. Lo yira'e. Lo yira'e. Lo yira'e na. Yira'e, lo yira'e ti chu mu theina a na koi lou ding. Mu theina a um ta lou ding. In vel tah tah hoilai a mu theina kiti phat a um ta lou ding. Chametz ho chu. Chametz ho chu mu theina kiti phat a um ta lou ding. Okay. Lo yira'e. Lo yira'e. Yira'e means not to look. Not to see. Abana pa chu lo yochal. Lo yochal. Lo yochal ti chu neh lou ding. Chametz neh lou ding. Not to eat, ti nai sa. Not to eat. He should not eat. Neh lou ding. Neh lou ding. Lo yochal, lo yira'e, lo yimatze. Lo yochal. Abana chu. Achaina pen pa chu na. Kol machmetzet lo tochlu. Kol machmetzet, kol machmetzet lo tochlu. Chametz toh kisamkai phat phat neh lou ding. Kol machmetzet lo tochlu. Chametz toh kisai phat phat a kona phatchompi lou ding. Ha? Machmetzet, whiteboard um le hoi di chu ba ta bia. Khan la doh tung a, la doh ngut tung a. Ka gel hian jo pa na keu. Kol. Ka sei. Gel lou di lou. Phatchompi lou di. Ale na re ka. Bitul kiti le, lechatchila kiti chu sei na ham. Bitul ti chu suhchimit, lechatchila ti chu strict. To be strict. Sorry, to start, starting point na kati na. Tua chu, akipatna til til basic a na, ti na hi chu. Ha? Bitul ti chu suhchimit. Ha? Number 2? Number 2 chu lo yimatze, lo yimatze ti chu insunga na koi, nangma hop sunga nang la nei le gou a na koi lou di. Lechatchila ti chu a strict pen level hilou na, basic pen level a, halakha. Na thim am? Ipi? Khuta. Halakha khat chu basic pen level a na jui ding ahile chu lechatchila ti chu. Starting. Na. Lo yira'e chu ipi, Ha? Lo yichachach e ti chu mu thei a na koi lou ding, insunga um lou ding ta. Mu thei kiti phat na na. Hoi. One chu, tashbitu she'or ti chu, khat jouse, chametz jouse suhchimit ding. Huh? Negative number one? Lo yimatze ti chu na nei lou in gou sunga na kikoi lou ding. It should not be in your possession. Nang na possession na nei hi lou ding, na nei lou ding. Abai la na nei ta lou ding na. Achaina pen pa chu. Lo yimatze, nangma nei le gou a um ta lou ding. Positive, mu thei a hilou, nangma nei le gou a um ta lou ding. Na nei lou ding ta. Na thim am, nei ta lou ding. Chametz kiti kei a um ta poi ti. Simple le bou chu. Achaina pen pa, hoitah a ban sei la kin kate a. Ve leu hen a. Amasapen a positive mitzvah chu chametz jouse na suhchimit diu. Hiche chu Ivrit pao a tashbitu she'or. Na, anina a chu ti chu negative mitzvah hol a dinga amasapen pa chu lo yimatze ti chu chametz na nei ta lou ding. Anina, negative mitzvah hol a, anina a chu lo yira'eh, mu thei a na koi ta lou ding. Athumna a chu lo yochal, na neh ta lou ding. Four, alina a chu kol machmetzet lo tachlu, chametz toh kisam kaina phat phat na kona na phatchompi ta lou ding, na joh thei ta lou ding, alo na loipa ho gift a na pe thei ta lou ding, na phatchompi thei mong mong ta lou ding. Phatchomna kiti phat phat cha kona na khat thei ta lou ding. Negative chametz chu na. Negative mitzvah. Ale. Well, good. Di chu la sei di chametz negative chu na. Suhkhel lou le khe lou chu. Kho lou pi chu, kho nam lou pi chu. Alina chu? Achaina pen chu? Phatchom ta lou ding. Ale, kan sei chu ol cha o. Chametz toh kisam kaina kiti phot na nei thei ta lou ding. Na, hiche a kona na phatchompi thei ta lou ding. I het thei ta uvam? Ka pute pao kan thom mai he, het thei nu. Number one chu positive, adang se chu negative hi chu na. Hian tang, hian tang. Positive mitzvah ijat um am? Negative mitzvah ijat um am? Nga sei u te le positive mitzvah mama bom Torah sung pumpi a ijat nei uve. Positive. Mihem in tahsa sunga. Self explanation ta. Kan sei, tahsa sunga organ, organ ti lou ha. Organ ti tau che, tahsa sunga po a. Limbs. I nei jat lou hi tin positive. Abei lam pen a na, negative mitzvah ho ijat nei lam ti le, kum khat a ni ijat ma. Ati mi a chia le, kihai lou ta. Positive, si hai mi lou ti thil cha. Ijat nei lam. 365. Chip. Negative mitzvah. Chip basic. Ava sisi 248. Hiche basic Judaism hi a na. He, positive mitzvah ijat um a, negative mitzvah ijat um a ti pa basic hi a, het ding got ngai chu. 248 positive mitzvah um a, 365 negative mitzvah um a chu. Inja sima bang, ipi ham positive mitzvah, bol in, bol in, bol in, bol in. Ipi ham negative mitzvah, bol hih in, bol hih in, bol hih in, bol hih in. Bol in toh bol hih in kihi chu na. Ani nia command mitzvah, command tho tho chu na le. 248 bol in commandment nei uva. Positive mitzvah nei uva, 248 na. Aban le bol hih in commandment chu 365. 365 i nei u na. Except lo tam phatam sa chu. Okay, hiche li tua in jo a sei khat mitzvah nga ho chu na, bol lou ding ho toh bol ding ho. Hiche sisi ho nga ho chu. Hiche nga ho sisi chu a kona base hung hi di chu, halakha tuni sei di jouse. Hiche nga ho kona chu foundation hung hi di chu. Okay, tua hi, i het ma bang uva chu eiho Jews te hi thilbolna jouse uva time, time, time hi a na. Ama a Manipur timing jep ma i ga on kha jep ji vang uva hi. Mi jouse time, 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 timing in changa pi cha cha diu hi jina chu. Bang e. Che bala. Injo teng ta le tua, hiche masanga hi ipi hung kibol dem si tunia tua kei sei ding masanga hi, injo teng a khazan pan an sei di pa, Koshering bol ding ho dan ho na, kosher po, khat thil ho, iti le um le bel kasuhthem ding ham, iti le kosher, so chu amahon khazan pu in ahin sei ta chu. Tua ken sei ding le, inja sei ma ba chu, bedikat, slicha, chametz toh samkhai jouse kan sei ding chu. Proper chametz kahi a le. Proper time to search for chametz na. Chametz hi iti phat teng tah le hol ding ham. Chametz hin hol ding phat hi 14 Nisan. Pesach date jat hi gasei ti, gasei u te he. Pesach hi date jat ham, eiho Hebrew calendar a. 15 Nisan chu. 15 Nisan chu. 14 ni a bedikat chametz hol ding ho chung chi. 15 ni a chu kipan chu Pesach. Ajeh chu. Ajeh neo khat gasei le ven. Ipi ibol uve chuni a, 15 Nisan ni a chu ipi ibol uve. Korban Pesach, khat. Beta, a lamb, Paschal lamb chu. Korban Pesach chu, Pesach a thilto, khat kiang uva in kai u chu na le. Hiche chu, 15 Pesach ni a ineh u hi chu. Ina neh u na. Hiche kelngoi chu, ipi ti ham tile Egypt te amaho Pathen hi chu. Hiche Nisan lha sunga hi, hiche kelnou a power hi, astrological power ti ta chu na. Ahsi lampang dan dua hi, dan thu a, hiche hin ahatna pen hi chu. Hiche kelnou hatna pen hi chu, Nisan lha sung hi. Hiche a dinga jong chu, hiche Nisan lha khat sung sese a dia alai chet time khu, phat akikah pen pa, alai chet na um pen date pa khu la na. Hiche ni deh deh a khu, hiche power chu ahatna han chu. Na, kelnou power chu ahatna ha chu. Hiche ahat pen ni ta chu. Ineh. Imacha ahipoi iti pi dap be chu khiji te na. A chu 15 Nisan khel khel hung kilheng. Ethem vam. Clear na? Ale 15 Nisan chu ta chu 14 Nisan a inja galut kit leu hen. Bedikat chametz gasun leu hen. Na heading a. Bedikat chametz. Chametz holna. Bedikat chametz. Umlou khat whiteboard. Khat um chu la, akeh khat ham khat bou thei. Ale, ale. Ale. Bedikat chametz. Bedikat chametz. Chametz holna. Hold on. Okay. Su chai ta oi. Mi jousen, a in cheh u, 14 Nisan nilhah ti chu tukum a hi Thursday nilhah na. Thursday nilhah, jan ti ta. Thursday jan, ahung lhun masanga chu, a insung jouse, thengsel a kisuhtheng masat ding ta chu. Insung jouse pa na thengsel a suhtheng ding ta. Hijou jou teng tah le, hiche chun insung jouse ti chun ipi ahin vetsah ham ti a le, in pam jong, in vel jong, abon kei a hi chametz um mong mong talou ding a, asuhtheng masat ding. Ahol masanga. Ahol masanga, abon a suhtheng ding. Hiche chun khat chapang ho, von ho, kikah lah ho, aban le. Okay. This includes the yard, all the room. Room jouse, insunga room jouse. Chule Pesach sunga room jouse, abon a insung jouse, in pam bon kei a hin suhtheng ding ta chu. Jou teng tah le, a pocket sung ho jouse ahin sop ding, ahin suhtheng ding. Aban teng tah le, chapang ho, adeh deh a chapang ho, pocket ho na, adeh chu neh thei ho, pocket a poh nom diu chu na le. Chu jouse chu suhtheng lhah ding, abon chu jouse chu asuhtheng ding. Jou teng tah le, amaho thil akoinau ho, chapang ho na. Chu jouse chu hoitah a suhtheng ding. Hiche vang chu, in jou teng tah le, candle a, ani vei chan a hung kihol ding ahi na. Candle a hin hol teng tah le, vang chu, avel a vet kit ngai talou chu, chu lai la hol lou chu, chu in jou teng le sei diu ta chu. Lai a hi ipi ti kasei ham tile, Yalkut Yosef a hi hoitah khat ape chu. Mi khat chun, hoitah a chingthei tah a chametz neocha jong umlou hel ding ahi tia akipat da ahol chu. Ajo chan a na, ahol thengset jou ahi a le, abon a chu koiman ajo lou ding chu ahi jong le, ama potential dungjuia na, aman ajo ding jat dungjuia, hoitah a ahol thengset na ahi a le, kum lhung kei a chonsetna alha lou ding ahi hichepa chu ati. Chan gei a sang chu, chonsetna lha ding ti chu, aletna le chu. Chu, hetah chu na le. Ha? Bedikat chametz ibol teng insunga um electric na, meivah ho chu tha suh ngai ham? Ngai lou. Ngai lou na. Ngai lou pis. So. Hiche Bedikat Chametz kiti pen hi, itia hung kipan ding ham tia le, ahsi thum so, Tzeit Kochavim kiti chu. Ahsi thum so jou a kona hung kipan ding chu. Ipi hung kipan ding ham ti pa chu kan sei ding chu. Hiche ahsi thum so masanga, 30 minutes masanga pat a, imacha toh ding phal talou chu. Mi jousen atoh jousen, nan toh pat thei talou kati na, tekah banga chu, ipi phat um nalai, na. Minute 10, minute 20 jou teng tah le, ahsi thum hung so bep ding jou teng le Arvit kibol ding. Ahia chun chomkhat langa hi bu kihon doh va inge tilou ding a. 30 minutes bou um ta ahile, pungkal keh bou um ta ahile, ahsi thum so na ding na. Hiche jong chu time in jo le ga kive na ve ta na. Ahsi thum so, khat calendar a jong um na, calendar a kati, khat na jong um hilou. Calendar a jong um a chu, na. Ahsi thum so masanga kihol phal lou. Ahsi thum masanga hol phal lou. I hol ta jong le, lai kipe chu, i khat. Oh, ahsi thum so phat hol ding. Ahsi thum so phat tin a hol ding hi a na. Hiche masanga chu, 30 minutes masanga pat a chu, na toh ding phal talou, a. Example a, pung 7 in hol nge na ti ahile, 6:30 a pat a chu imacha na bol talou ding. Hello, example a ti, a pe dan chu. Example a pung 7 chu ahsi thum so na hi kha bang le, tekah banga. Na. Pung 7 chu ahsi thum so hi banga hi a le, pung 6 makhai a pat a na toh ding phal talou. Imacha na toh pat ding phal talou. Mo um ding. Mo um ding na nga ding, hi, na nga ding. 4 hours in phal lou. 30 minutes sunga chu, ai chu, a phal na chu um na ve ta. Ina sim jom pepe sun, suna para in sima, i sim jom pepe na chu, okay. Ai la chu, a pe kon ta chu, kipat nge tia sim tha khat bol thei lou chu, 30 minutes sunga. Ahivang hiche masanga chu, na pat sa hi a le vang chu na, na jompi thei, na jom thei, ahivang hiche jou jou a chu, ipi bol ding ham tia le chu, na jom chu na jom thei a, ahivang hiche a chu, jom lou te in, ngang kating, langa hi, hoitah a, ka chametz hol ding chu, ka kihol ding kate tia, hi na kipat na hi a le. Hiche bang pa chu, vana kona blessing lentah khat Pathen in ape teitei ding ahi ti lai hi a. Hoi. Aneh masang, aneh phal lou lai. Arvit jou. Ahi teitei kit nga chang chu, hai min lou ding. Alel behseh na hi le vang na. Ha? Ala sak sei pa chu. Arvit. 30 minutes masanga na, tekah banga pung 5 ti taute, ahsi thum so chu na, tulai pung 6 ti taute na, ahsi thum so chu pung 6 hi a le, pung 5 makhai a pat a na toh pat ding imacha phal talou. Na pat kha ta hi a le vang chu, na pat kha ta hi a le vang chu, hiche na toh chu, na ngah chu na ngah ngai lou, na jom pai pai thei. Hijeng jongle, hiche mitzvah ngailutna jal a, Bedikat Chametz bol ngailutna jal a chu, na ngah hi a le, Hashem in vana kona blessing, vangbohna lentah nan pe teitei ding ahi ti. I think, right? 30 minutes before the start. Simple pen a chu. Ka pao kang jep mam. Apa na ya? Sini, sini. Ale, hiche a chun alel val tai na, imacha, aneh talou na chu alel val tai, adi a hi ka het, na hi poi, na hi poi. Alel val tai, alel val a hi a le, kibeicha khat, atui te sanga len jo, aneh ding phal lou, cha. Phem khat chu, phem kam khat a ga ba lu cha ma tui. A phalou la pa ka sei lou pi cha. Neh thei ham phem kibeicha ti chu atui te ti na 50 grams. Sei di nam. 50 grams na. 50 grams sanga lhom jo aneh thei. Oh, masanga chu. Cha ho vang chu don phal kit tho chu. Ale. Cha ho chu don phal chu. Cha ho coffee ho don phal chu. Dem. Hello, pi chu. Ha? Tot lou hela na, chu don phal lou pi chu. Ijeh inem tia le, na don a kona na lungmeng ita chu. Chametz bolna a na concentrate thei talou chu. Phal lou chu a chu. Okay. Tua mi khat, tua thi shamash te dinga hung poimo ta na. Ipi hung ti tam tia le tua eihon khat shamash te in, ipi ti sei dam ngailut ta houin eisuh thengpi jiu hi le na le. Ahi chu amahon ipi an, ipi ti hung khat diu tam tia le. Amasapen a amaho in akisuh theng diu. Jou teng tah le, asuh theng diu na lang hi. Hichea chu a in jot le bracha hung kisei ding thu hung hi dia na, ahivang bracha, a in a kisei a le, houin a chu vel a sei kit ngai lou. Inja Torah sim chungchang pa thu kisei chu. Hoitah strict tah nisea Torah toupi jing ho ding chu. Eiho a di lou pi chu. Hiti tabang koima kium lou chu. Ni la chun. Asim nong ho um mai thei da. Ai, cha phatna khat kit hung hi mai thei. Mi khat, vanga, ja sei bang va. Chuna, Arvit aman nai lou hi, ale, Arvit aga man masat dia. Arvit aga man masat dia, Arvit sa man jou teng ta le. Tua chametz hol ding chu, hung kipan di chu. Ahivang Arvit aman jou, Arvit aman jou teng ta le. Iti sei ding, ahai mil dinga kiginmo ahile, ti chu min Arvit ho ahin man teng, adeh deh, eiho deh deh, kavana hat ta kihol uva, tao jiu hin tin na. Ahi tam hilou tam chu kihe pon. Ga asei nal dinga chu. Ibol jiu ahi ta na chu, iti sei ding langa chametz hol ding chungchang chu, ana kihai mil bang khat ahin lang hile na. Ei remind pe ding khat na koi masat ngai ti chu. Jou teng ho in ga chi khai mil kha ding ahin, na chapang ho khat ham na, ga sei a, nen sei pi kit in ti ahi. Sei ho, ol cha request ga bol masat ngai ti chu. La mi khat chu natong a chi ta chu. Natong a chi ta chu. Ale, natong a ga chi ahi ale, hung kile ahi lel val ta chu. Alel val ahi ale, chomkhat aga kijam di chu na. Aga kijam a le imu lha pai pai thei chu. Chuti lou di na. Hoi ta in sim kating. Mitzvah hoi ta, hiti langa mitzvah kibol chu hoi ta concentration ta bol thei nia chu. Minute 10, minute 20, chomkhat kijam thei chu. Na, ahivanga, jou teng la mi khat atho doh pai thei nia na. Asei ngai cha ti ho ham khat na. Ana, alel val behseh a le. Minute 10, minute 20 chomkhat kichol thei, jou teng ta an tho doh ding khat in an tho doh tei ngai chu. Khat vei vei teng le, het hi khat um jiu chu, ipi ti ham, chapang hon, ei, chapang hon, nu le pa, imut pet na tho doh thei lou hi, tia le mitzvah bol ding sana ja lha jiu chu. Mitzvah bol ding dinmun a chu, nu le pa tho doh ding hi a le tho doh ding phal chu. Okay. Hichu he tau chu na le, tua hi bracha thu in sei di, bracha jou teng ta le, ahol ding dan procedure ho hung sei di chu. Tu ka chu het thei lou mam. Thengset. Okay. Lekha choi lou ha, choi lou ba, chat lu, chat lu dan na. Ikitam hi lou na kya, choi ya, choi. Tam. Ngato. Hilai a hi, hiche chun ja kinelna boi, kinel boina pen tah chu. Chulai a hi, ipi ti ham kiti a le. Bedikat Chametz. Tua chu het tau chu na le 14 Nisan nilhah a Chametz kihol ding, Thursday nilhah a Chametz kihol ding, chu het tau chu na. Lai hi, tua i khat choi sisin, hiche Kichur Makor Chaim choi sisin lungdon mai thei u chu. 13 ni kisei hi lai ti mai thei u chu. Lai, hiche chu lai 13 Nisan nilhah le kiti, chu hoi ta. Chu 14 Nisan bol a kan ti ham tia le. Hiche 13 Nisan kiti hi kisun khel, kitat khel chu. 14 Nisan hiche lekhabu hung kilah doh na mama na. Hiche pa hi, original pa hi. 14 Nisan sei chu. Gemara, abona source jouse a 14 Nisan soh kei chu. Lai hi atah khel jeh a 13 Nisan kasut kha hin tina chu. Het khel lou nia kan sei chu. 14 Nisan nilhah, ahsi thum so chet. Aguna khu, Arvit man jou teng le, hol ta chu. Abana lai hi kisun khat dong ipi ham tia le. Bracha hi, ipi ham tia le, Baruch atah Hashem Elokeinu melech haolam, asher kideshnu bemitzvotav vetzivanu al biur chametz. Al biur chametz. BIUR chametz. Al biur chametz ya, hiche hi, Kichur Makor Chaim chia jong hi kinel um a chu. Lai Kichur Makor Chaim a ipi ti kisei ham tia le. Hiche chametz naga hol jou a, ai hol chai jou teng tah le bou na, bracha nasei ding kiti chu, tilou chu chu. Rav, i chong, isi chu Rav, Rabbi Yehuda kadoh na. Rav langa hi nang lekhabu a hi kisun dan dungjui a hi la. Al biur chametz, bracha hi hol jou teng tah le bou na, kisei ding kiti, Yalkut Yosef a la ti kisun tia kadoh chu. Kadoh le, olmo hi in na, Yalkut Yosef a la uvin ti chu, ei tiu piu chu. Ole, ama, asun pa mama Yalkut Yosef a la uvin ei tiu tan tin na. Savei News a jong chu, ipi tia after ati ve ta na. Savei News a jong chu kisun chu, jou teng tah le kisei a na. Ha? Al biur chametz kiti hi, khat jou, bracha jou teng tah le sei ding kiti hin tin. Hiche pa jong chu het diu ta chu. Chu het diu tan tin. Chu bracha, hol masanga sei ta chu. Al biur chametz. Baruch atah Hashem Elokeinu melech haolam. Sei ding. Ha? Apa dang. Ave da kan sei kit chu, hiche poimo mama jing chu. Jeh inem itile, nahol masanga, bracha nasei ding, Nahol jouva nasei lou ding. Laiya kisei ma kol kha ma nahol jouva kisei ding ahi kiti ahin. Hinla Rav Yehuda akidoh jouva kona chu, Yalkut Yosef a chepi uvin lang, 14 Nisan joh chu, slikha. Nahol masang joh uvin seiyin kiti pa chu chepi diu chu. Ihol masang jou uva, Baruch atah Hashem Elokeinu melech haolam asher kiddush mitzvot sanu al bi'ur chametz. Al bi'ur chametz chu, hol masanga sei diu ta chu. Nethei u ta. In sei tau chu bracha. Ala bracha in sei jou uva hi, pao ding phal talou. Imu chu sip ding ta, pao be talou ding. Hung in hol pat uva kona chu. Mi khat chun hilanga chametz aga hol pat nailou pi chu tau te na. Ahol pat nailou masanga, chametz ahol pat masanga, apao doh ta ahi a le, unrelated topic sa na. Henge chametz chungchang thu, iti chalai a khu um de, chalai khu um de, alo candle chun halo na, chametz holna toh kisai chu kei chu na le. Hiche ho a vang chu, hiche ho lampang thu a chu pao thei. Hiche ho tilou thil dang a chu, chametz nahol masanga naga pao kha ahile, bracha avel a nasei kit ding. Bracha chu koi nasei ding ham tia le, insung mipa nasei ding. Insung mipa nasei ding, mi jousen amen ti chu ding, ichang cheh a kasei lou ding. Mi khat chu ahung gei ham khat jeh a, ahi a, mi khat chu insunga ajao nom khat chu na, ahung gei jep tai ti tau te. Ahung gei jep ma le ipi ti ding ham ma la kha chu, ahung gei jep ho chu, ahol talou ding chu ti chu um ding ta chu. Hung jao talou ding, bracha kisei tha a dang khat aga hol ding phal lou pi chu ama chu. Ti chu um ding ta chu ama chu. Adang sese bracha jouse hoitah a ngailha a, amen ti pa chun aga hol ding. Mi khat chu hiche bracha sei jou a kona akihol masanga chu amen, slikha bracha akisei jou a kona aga hol masanga apao kha thil dang thu aga sei kha ahi a le bracha kivel sei tha ding. Jou teng tah le an hol pan diu ta chu. An hol pan jou a kona chu thil dang thu aga sei, aga pao doh kha ahi a le bracha vel sei ngai talou. Ahivanga chu ahithei chana thil dang thu sei talou ding a. Kichen ahi chu le. Kichen sel. Masanga chu ahol ding pen pen in kisei. Ahol, mi khat seh seh chun insung pumpi aga hol chu aha ding chu. Na, ahi a chu mi tampi tah hung kitho ding chu la na. Insung mipa hung ding. Tehbet ni jong le, kong kon ta jong le, bracha sei ding. Bracha sei ding, adang ho sesen, amen ti ding. Amen ti jou teng tah le, ama jong, itip elal le jong le. Minute 1, minute 2 beh chu themcha khat beh jong le aga hol ding na. Jou teng tah le kichol ding. Adang ho chun jou teng tah le, amen ti jou teng tah le, aga kihol cheh diu ta. A room, ken chilai room hol ding a ken nai na. Hung kikhom to uva, aga hol diu ta. Na them vai. Clear? Hiche hol nauva chu. Aning akoi kah kei a bon a ihol diu chu. Chu hoilai lai hung kihol diu ham jong chu in sei diu chu. Hicha mi khat khat loi in Shehecheyanu seinom loi um ji ve ta. Chang chu sei da leu hing chu hi a na, jong le seinom behseh a um a, thanop behseh i ka tha a kihol chu la ti a um a le na. Ipi bol them thei tha khat la di. Ahol diu, hol jou teng, chai teng tah le bou, Shehecheyanu sei diu, aneh diu jou teng tah le, Bitul Chametz bracha khat um kit, line khat um kit din chu sei di, chun jou teng le sei di. Ai, tra na. In khat in ni chang hol ding i um vai. Jan chu mi khat in lai kei in khat um, lai jong ka in kei in mama khat um nei ti i um lou piu chu na le. Alai chu skip tau te a. Ha? In khat hol jou a, in dang khat ka hol ding dinmun um a le. Synagogue um de he. Synagogue nga hilou. Synagogue nga ti a le chun bracha vel sei. Room chom chom hilou, in chom chom. Room khat, in khat ahi phot phot a chun bracha khat na chu kichai ta na. Chu ta chu. Mi khat chun lhomcha khat bou chametz amu ta chu na. Asuh tunga hol hi vang a lhomcha khat bou amu ta chu. Chuti a le ama chun na. Bracha chu, slikha. Ama chun aga hol be tei tei ngai talou pi chu. Hiche hin amu jou mong mong lou ahi a le. Na, in jok sei banga chu. Ajo chana ahol a amu. Ahol lou got tei tei a na. Ajo chana abol ahi a le vang chu na. Hashem in vana kona. Ipi sei tai, ahin, aton so kate, kum lhung kei a chonsetna apui lou, chonsetna a kona ahuhdoh ding kiti, chupa chu. Chubang a, ajo chana ahol ahi a le. Hethem chu na. Hi chu ti jong chu ahol a amu talou piu chu, ahivang a, ana um kha ta chu te kha ana bang a. Um kha ahi a le, hilanga Bitul Chametz hung sei chu. Ka insunga, Chametz um jouse hi, abon kei in nel di vutvai tabang hita hen tia, hung kiphongdoh ding chu. Chuteng tah chu abon kei a imacha um tapoi tia khe ding ta chu. Khoh talou cha chu. Hilai halakha khat um chu Ben Ish Chai, ipi ti asei em tia le. Kong khat na kichoi diu ahi ti. Cha hi, slikhan jo kasei hai khat. Apoimo. Candle khat choi teitei ngai cha. Khat te ho khun, American ho khun. Eiho langa hi torch ti leu, torch khu hi ana. America a gachi u hitin torch kati leu hen. Alet nau len ta mei kong le luna choi ji ho khu hi cha. Hitho a khol phala hi poi ti cha. Toh lo hi la, eiva torch, eiho langa torch pa hi na, flashlight ti ta, eiho phone ho a light ho, torch a kona vang hi. Candle namu jou mong mong lou ahile, chu ho khu man phala hin, jan sei bang bang light off le phal ngai lou na. Candle a chu nahol te, nahol le ta chu. Okay. Candle ni le thum choi khom a hol jong phal lou a. Khat bou se khat na kichoi se va hol lou hin. Phal chu. Phal chu. It is considered wick chu ni akitoh kha to a le na. Wick ni ahi a le na, akitoh kha to a le phal chu. Ha? Candle color ang. Nangin na tai pen color khat chu ga gel le chun chang chu phal. Ahivang chu het diu. Tua chu tekah bang Havdalah, eiho Havdalah candle ho banga khu, ti sei thei chom chom na tai um ahi a le. Abona suhto ngai chu, suhto a kona le bou, hol le phal chu. Hinla achom chom a um u a le na. Ipi tabang hiam tia le, tua mei torch ti tah tah pa ho. Alen a ta hi, alom lom a jana meira pai bi hon len, mei kong a ta na kichoi ji ho chu. Hicho chu. Hicho chu, hicho tabang a chu kingaito ta chu. Wick chu ni le thum ta hi achom chom a kikhen uva le na. Akitoh kha to soh kei uva le vang chu, candle a kisim thotho, chua chu hol phal hintin, khat pa vang chu hol phal ahipoi. Choi thei chu. Kimat soh kei a le. Clear tam? Tua chu hoilai lai muna hol ding ham in tia le. Hoilai lai muna hol ding ham tia le. Mun jouse aning akoi kah, abon kei a hol ding. Hiche aning akoi kah chun ipi asei na ham, amasapen a balcony, veranda ti ta chu na, ei pao a. Ei pao a jong kit talou. Veranda ti ta chu, veranda hol ding, kalbi, insunga kalbi nei um a le, in pam a jong le, kalbi ho jong hoitah hol ding. Chule in pam a, in vel ho jong hoitah hol ding. Chule bu le me, apoimo, eiho, bu le me, khat me kikoina pocha ho, kholan na la. Hicho sunga jong hol ding, aban le fridge sunga jong hol ding, kitchen sung sese a, hol theina jouse a chu hol ding ta, kitchen sung ding hoitah hol ding. Chule, adeh deh a chametz kikoina, thil hom, thil chametz kikoina ho, ti sei thei, chametz kikoina mun ho, hoitah hol ding, sei ding chu na. Adeh deh a, khat dukan bol ho dinga poimo ta na chu. Hichu amaho dinga chu chom bel a hung um kit ding ta chu. Hiche insung. Chametz chu la na. Hijat na, hijat hi sema hol ding. Jale kan sei chu, jale kan sei chu. Chu chung jao chu. Minhag hi ana. Ahivang a bol a hoi a hoi chu, jale kan sei chu. Khat, chi halakha khat na la nal chu. Insunga hi, chapang um lou a le, lupna noi ho hol ngai lou a. Chapang um a le vang, lupna noi ho gei, abon a hol ngai ahi ti chu halakha ahi chu. Mi khat chun, tekah bana hiche, a insung chu in len anei tai na, ahilou le synagogue hin hol ding nop lou hel ding chu ana. Hiche a hi mi lungnom mo thei chu, lel thei chu ana, lunghang thei chu. Hiche a hi, Rabbi thon, ipi ti asei uvem tia le, Pirkei Avot na 5:22 a kona ladoh ana. Ipi asei uvem tia le, mitzvah ahah chan a hi, ipi ta, Hashem in vang, blessing vangbohna alen e ti chu. A reward na, kipaman alen ahi ti chu. Hijeh chun, kipah tah a bol got teitei na mitzvah hi. Ajeh chu mitzvah hi iti teng le bou fulfill ham, kila, kisang ham tia le, i kipah teng tah le bou. Chu, kipah tah a hol ngai chu mitzvah chu. Chule, light ho injo halakha poimo tah. Mi khenkhat in light ho jouse tha ngai, candle kimang chu light tha lou le um na. Idea um thei chu, injo Pu Daniel an doh banga chu. Light tha ngai lou. Pocket ho jong hoitah a, light na candle a, slikha candle a hoitah, candle a ga check ngai talou, pocket ho vang chu sop doh masat ding ta, so chu na hoitah, sop theng masat ding ta chu. Chule, poimo tah, masanga chu ipi ti na kigel jiem tile, chu gari ban Pesach sunga kitol lou ding na, hei ti ta hen na, na gel um ji chu. Pesach sunga, gari chu Pesach sunga na tham ding ta, na tham lou ding ta, tu na. Hoitah a, check ngai chu, gari ho, gari sung ho jong. Chule khat public transport gari nei hon jong ama ama gari chu aki check cheh diu. Hichu a, chu in ni le thum sih khat ding a um a hi a le, in ni le thum suhtheng ding a um a hi a le, bracha vel vel a sei ngai lou na. Noptah keng a kati na thei a hi a le. Ti chu kei bang ham khat chu ka loipa in ham khat chu ka suhtheng pi nom tah chu na. Keng a ka lhun na thei mun hi a le, noptah ka che a ka suhtheng thei chu. Bracha vel sei ngai lou a. Ajeh chu, quarter a um ho hi kom chu chana kicheng hi a na, ei a chai jou teng le khat ka thupi nom di chu na le. Ya chu, hung poimo chu a chu. Tua jan, tu sun a, tua khat, hiche, avel a na. Hoitah in, houin eivettup pi ji, shamash ten. Lungset tah hoitah eivettup pi ji, amaho dinga jong chu hung poimo khat chu ipi ham tia le. Sun a, akisuhtheng chai cha hitai tia ngansi thei ahipoi na. Hoitah a avel a jan teng le candle toh hol kit ngai ati chu. Chule, khenkhat hon, masanga kum masa a chu kana bol khat u na, khel jep khat chu, khel chu hilou, hivang chu, ngaicha lou khat um chu, lekhabu kikah ho a neh thei kijep thei chu na le. Hichu ho, ka phet le le a hol khel khel ngai poi kiti. Lekhabu ho chu, chuti chu ta, hol khel khel ngai lou. Pesach sunga ka um jong le, na pai le hi jeng chu. Hichu Pesach sunga jong chu aga umna ding kha, lekhabu um a jong le, manmo hilou chu Pesach sunga. Tua kahin sei jouse avel in, hiche jouse, Halakha Yalkut Yosef a kona kalah doh hin tin na bona, injo hung man lou ho dinga chu, Rabbi Yehuda Gin akidoh ma banga chu amani jong, hiche alhing lou chu, thingpet a sei le, kichur makor kha lhing lou ahi chu. Eiho basic nga dinga chu, ichan ham khat gei chu, a cover na a, jeng jong le lhing jou lou chu. Ijeh inem itile hiche ahin lahdoh na kichur makor kha in dihtah pa hiche a kisan a jong lhing ngai lou chu. Hijeh chun Yalkut Yosef in man uva, Rabbi Yehuda in jong ipi ti ahin sei em tia le. Kichur makor kha in sanga, Yalkut Yosef hi kaman thei diu ham kati a le, phajo mama hi, sanga chu na, hijo chu juipi uvin ti chu. Injo jong chu halakha khat avel a kahin sei kit chu. Ahung gei jep ho dinga na. Kichur makor kha in ma 13 Nisan a hol ding ahi kiti chu, adih lou ahin, 14 a joh hol ding ahi, hiche source jouse a kona ahin na. Chule, bracha, al bi'ur chametz bracha hi, laiya kichur makor kha in a kisei dan a chu, hol jou teng tah le, sei ding ahi e ti hi a, chu dih lou a. Adih lou lou in, eihon jui ding pau chu, Yalkut Yosef, chule source dang hon sei ma banga chu, al bi'ur chametz kiti bracha hi, before, ahol masanga sei ding ahi ti chu. Khat ma chu, sa sei dis. Kona kasei ta sula, al bi'ur chametz. Tua, i hal ding uva hi, khat ni ni ka ja le mai thei u chu, net na siu ho ngai na ho kona na. Plate khat na koi ding, achunga chi na koi ding, chemcha na choi ding. Hichea chu na ga hol le kiti khat um chu. Hiche hoiya kona kiladoh ham tia le Ben Ish Chai a kona kiladoh hin tin. Hiche jui khel khel ngai lou pi chu. Jui a le hoi na, ijeh inem itile chi hin, lhagao phalou ho anodoh lou ne kiti chu. Ai chi akoi uva chule chemcha toh, chemcha chu hile aning koi kah kona thaidoh thei in diuva na bol hin tin. Ai chu chu, jui nge tia le hoi a hoi jeng na, ahivang a ngai khel khel ahi poi ti chu hung hin tin. Chu chu pi tai, ga sei chu. Jo le hoi tin sei nau te kati chu. Pi tai jo le ga sei chu. Sam khat ga hai ni khat. Pi tai. Chu ga hai mi. Hello, pizza. Minhag khat na, masanga na kibol jing min, khamim hon, rabbi te hon, eina seipi u chu khat pi na um am tia le. Tua, bread hala, kisih lha jia, soma, khat jia na. Aban le, paper a kichun kit jia, kisel doh ji chu na le. Hichu hi, ti, minhag kichu, minhag hia, minhag ti chu ipi ham tile chon dan hia na. Yalkut Yosef a kisei dan a chu, minhag jong hi, Torah part khat ahin, juia, ahoi a hoi ma jing ahin na. Jing jong le ga bol ta khel khel hi jong le, hichu chu, obligation chu fulfill lou hi sam deh poi. Abol a le vang chu ahoi a hoi jeng apha, apha na pha ahi ti chu. Ahoi pen ahi ti. Ibol diu chu hoi pen chu. Ibol diu chu hoi pen chu ibol diu chu. Tua chu, ajeh chu, injo sei ma bang uva chu Torah part khat chu minhag jong hi. Minhag jong hi Torah part khat hina jal a chu, Yalkut Yosef a sei dan a chu, ibol, ijui diu chu ahoi pen tah ahi ti chu. Ikhat. An la tu ve ta khat, nu lhing boi. Tua, Abol dan chu hiche min chu abol dan gasei leu hen. Paper 10 ilah diu ta chu. Na, hoitah a chametz sun tup diu, ichan ihi ngai am. Kizait ti chu olive na. Olive ti abailam pen a sei dinga eihon het thei diu a chu. 17 gram ti ta chu. 27, kizait khat ti chu 27 gram hin tin. 27 gram sanga, 27 gram sanga lhom jo hi teitei ngai cha. Ahoi pen chu Rabbi Ovadia Yosef in, Yalkut Yosef a Piti Sem tia. Ahoi pen chu 17 gram noi beh a na koi teitei ngai ti chu. Na chun tup cha ding paper a than lou dinga mun 10 a, ikhat a insung pumpi a ta hi a mun 10 a around a na. Abon a na sel cheh ding hol diu. Na, hol jou teng ta leu. Tekah banga khat chu chang lhoh doh ta chu. Na, alo ale amang tai. Kamu jou mo mo tapoi. Ipi na lo dem hicho chu. Hicho chu Rabbi Yalkut Yosef in Piti Sem, khoh poi. Na, achuti le chuti ta hen. Hiche kichatna jeh ta ta chu. Kizait sanga lhom jo a kiti chu. Chu kizait khat sang, kizait alhin jou ta, alhin lou ta chu na chu. Tua bitul chametz asei pa hin, asuhsa thei ahitai ti chu. Ti chu, abon kia sunga chametz chu mi osi abon kia vut vai tabang hita hin kiti pa chu asuhmang thei ahi ti chu. Hethem am? Hichu chu minhag, jui a hoitah hin tin. Jui jong jui u te kati nom chu. Hichu lai jong jui u te kiti chu. Ahivanga ijui lou jongle, akhohna umlou. Ijui uva le, ipu ipa te chondan kibol hi a, thil phatah kibol chu. Hello, valen dong si tau. Hello, mai. Ade. Na lunghoina um a le, na lunghoina um tong ti. Tua, 10 khat khat, 10 chun di so na. 10 chu sanga 10 dong ti thei lou ham, sanga tam lou. Minhag chu 10, chu 10 hin me, Kabbalah langa thil vetsahna lentah nei. Hung kiselna ding khu mun hung tam te nang na 10 hung val thei chu. Ai sa nang na go na suhtoh e ta sa. Na vettoh e ta sa. 10 chu minhag hi ana. Kabbalah a khom ni sin ka ka tam pa nan chai ke. Ala am ta. Ka khom. Hiche doubt uva le, a source nong sei thei u chu Yalkut Yosef a hi ana, chapter, Siman 432, halakha kona hi chu. Minhag hoitah ahin, ijui diu ahi, jeh lai sei chu, technically, one can fulfill this mitzvah without this, hiche bol lou te mitzvah suhbulhit thotho ahi nan, jeng jong le, but it's proper to observe this custom since established Jewish custom are an essential portion of the Torah. Torah dinga thil poimo tah ahi ati chu minhag ho jong hi. Ahivanga khenkhat loi in minhag an in ti jeh uva i dei dei a kona kilah lut kha um ji chu. Minhag hi a letter khel to leu hen Gehinnom pot ni sa. A chu minhag chu ei in dei dei sep thua le Gehinnom khang le. Ya chu minhag jong hi kichih thei kit ngai na. Tu a le ba, machal tau tia. Tua hi, chametz hi, iti chana, ajing nikho, hin sei chai teng, chametz hi hin hol chai teng ta leu. Chi poimo chu. Chametz ajinga, chametz hi chu, abana procedure chun Joseph le, hin sei diu, hin sei diu ya na. Ahi pi le. Hiti, akichaina pena chametz hung kine pa hi. Ti chu, achaina pena chametz hi ti ting le hung kine di ham tia le. Apung chat chu sei, kisut lut u tia. Tu Thursday a hi. Machai bana. Chametz kihol jou a pana. Hello. Ajing ni, wata. Friday ni. Pung 9 minute 5 chan gei a. Nia thei nalai cha. Pung 9 minute 5 chan gei a. 9:05. 9:05. Jo le chung chu kan sei. AM. Kamu lou sisi. Tua AM. Kamit na kamu lou sisi. Lei vui so tan kiti chu. Jingkah. Hello, chi tua hi side note na ga kinote u te kati thu bou chun. Jo skip lai lou pi chu. Hin kinung pha tho tho di chu. 9:05 AM. AM. 9, 5 AM, jingkah hiche tokah seh a hi chametz neh thei nalai. Na, ani na chu, iti chan geiya hal thei nalai ham tia le, pung 10 minute 10 kitoh chan geiya hi hal thei nalai in tin. Ha? Pung 10 minute 10 masanga hi haldoh teitei ngai ding. Achai chaina a chu, hiche a joh jong joh thei talou, phatchompi thei talou hung kiti pa chu. Pung 11 minute 25. Hiche masanga hi johdoh ding, abona nanga nanei talou ding. Hiche kah a chu najohdoh man lou um a, napaimang man lou um a, slikha naphatchompi man lou um a le, nahal lhah ding kichai. Adang um talou, hal lhah ding, suhmang ding nanga hi talou. Hijeh a kikoi teitei nalai chu Beit Din ho in, atheng pen a sei le Beit Din ho in vei ti cha vei thei. Halakha. 9, 5 AM chan a neh thei na. Ha? Neh thei lai na. 5, 9 chan lou, 9, 5 chan. 9, 5. Nung na chim sela neh thei. Nung na chim sela neh thei. Kum masa, 2000, 2014 batch ho. Khatvei hi kei toh kapa toh, kapu Amit toh sun na. 2014 ache masang uva chu. Amaho che masang uva chu ipi ti ham. Houin Shacharit kichai, kahung phei phei u. Tui tah halakha ti bol u, ti bol u kan sei, Pesach halakha kan sei u, Pesach lai chu. Kan sei jou jou, hotel kakijot lut. Kalut leu, tuni tu hi Pesach lou, henge, ipi ti u, ti u. Pesach lai kine thei lou lou, ti le, kathei hi chu na, tia, ahung kichon doh pai. Hiti dan mun chu um thei hi chu. Aya chu, kichih thei ten ngai na. Kasei chu, mi khat chun, bemezid, hen a sa sa a. Hoi. Pung 10 minute 10 masang. 10, 10 masang. 10, 10 masang. 10, 10 masang ahi teitei ngai. Hoi to. Hen a sa sa iga neh ahile kan sim doh chu Ivrit mong mong a, Ivrit na iga sim nau chu. כל האוכל כזית חמץ בפסח, מתחילה ליל 15 עד סוף יום 1 ו-20 בניסן. Ti chu mi khat chun kezait chametz khat Pesach sunga kezait khat sanga tamjo aneh ahi a le, itia pat a, 15, 15 Nisan jan a kipat a, chule עד סוף 1 ו-20 בניסן, 14, סליחה, 21 Nisan chan geiya aga neh kha ahi a le, bemezid hen a sa sa a, חייב כרת. Tanlha um teitei ding ahi ti chu. Ya chu na. Kichih thei mong mong ngai chu. Ahile. Chule chi, poimo tah. Hiche ineh jou, ipi ta chaina pen pa na. Ineh jou jou teng tah le khun. Ha not theng set ding. Ha ai khat kibu ho khu. Ha cho jong khu. Ladoh ding. Aban le, ti sei ding ham, hoitah a lhou lhah ding. Hoitah. Hoitah a lhou lhah ding. Achunga chule, achunga tuisa na, boiling water sunkhum thei chu. Denture sa khat kibol ji ho khu la na. Chu ho tui sun, ha? Bracelet. Okay, ai pi chu ta le na. False teeth hilou. Achunga, ta, bel, phiam. Thei da um a um khat kibol di ho khu. Ai chu. Ha? Kosher bol di, ti bol di ham ti a le tui phul leng lung sunkhum di. Abol nom ten bol khel khel chu ngai lou na. A strict nom chun abol di. Ajeh chu ho ka ayong khu. Chametz neo cha khat aga jao kha jong le asur ta chu. Akisu, aphal lou kiti jo, apan akibol kha le asur ta chu. Okay, tua chu ahol chai tau chu. Na, injo jana ihol chai tau chu. Ihol chai jou a hi pen sei diu tam. Chametz jouse hi, abona, kol khamira kiti ve. Chametz tua, chametz jouse kamu doh lou tah tah, kahet lou a, kam umna um kha lou. Cho jouse tua khat, Haggadah chu um ve ta. Enjoy ve, Haggadah chu. Khatvei ga ve thei di. Haggadah um chu na. Alek. Ai pi le lai khu kisun ve ta, page jat ham jat ham chu khe ta pon na. Avang kisei dan a, akisun chu phem tia le. Tua kahol na hol a, kamu lou tah tah, kanei, kahet lou a, kahol, kamu doh jou lou tah tah, pi tah tah, abona, ka insung, ka home sunga, kei nei le gou a, um kati phat chu, abon kei a, vutvai tabang soh ta hen kiti sa. Hiche pa khu, kavana nei ta, ilungthim a, ilungthim nei ta, hoi ta sei ngai chu. Abona, um mong mong tapoi ta sei ding, hitia chu, hung kichai chu. Tua aholna pa chu na. Hin hol jou teng ta leu tekah banga, Pesach sunga na ga mudoh ta chu na, na sei jou nunga, cake te lom khat um ta tekah na banga na. Na paimang talou, ahilou le, koi ham khat chu insunga, koi ham khat chu adu ta na kikoi. Api ham khat jeh a chu ana um tai. Hiche chu ipi na lo ding ham tia le, um le bel khat na la ding, na, kong khat na la ding, chu na sinkhum ding ta chu. Na sinkhum ding, kholam, Yom Tov kichai jou teng ta le, na hal lha ding. Hethem vai. Ahile, kan ta chu na. Pung 10 masanga chu, tua chu hal lha ding chu na. Hal upa le ta na sei banga, blessing khat pa chu. Tong chu, sei tha ra. Am na lai u si chu, bu chu tan kya chu. Sei di, sei teitei di. Sei teitei di. Chule, jana i hol jou a jong khu sei di. Jana i hol jou a jong sei di. Hiche lai a khu i khat na kha gada khu Aramaic a kisun ve ta. Aramaic hi ipi ham tia le masang lai pia Tanaim khanga, Tanaim di tin ta Rabbi Talmud ho na kisutna khanga na, ana chepi pao chu Aramaic ahi jeh a chu, tua jong, tu geiya hung kichepi pe hin tin. Ahijongle, ei pao a isei cheh u diu chu, ahoi pen chu. Ei pao a isei diu chu. Hethem chu na. Hoitah kavana nei ta. Okay. Nai ka hai um ne. Na, chong hi, poimo tah tah um lai. Tua Hametz suhset ding kiti pa hi. Hametz suhset kiti, suhchimit ding kiti pa hi. Mi khat, pasal ho bol chu tilou di chu. Nu, laiya kisei ipi ham sim leu hen. Men and women are equally obligated. Numei jong pasal jong kibang chetna, akin hon chu kibang chetna um chu. Hiche Hametz suhset, suhchimit ding kiti pa hi. Aban le chu, ai, na nei go a kona paimang ding. Okay. Ai, le na. Esa la ya. Sa lo ho don pa la. Oi, pen chu. Kasei banga chu. Na eima kisuh thu chu chu. Bong hoi cha la. Ibola phal lou deu bong hoi cha chu. Bong hoi cha mi na don. Phal lou. Ha? Ipi ong? Hoi chu pen pa chong kiu. Hung kisim na pa chu kosel lou ta chu. Na. Hoi chu chu. Ni nang pi don thei lou ki chu. Ni kong be kosel kibol chu. Na. Hichu hung kisim doh nang chu kosel kibol lou chu. To chu ni thei lou jam ka tia. Ipi. Ipi chu na ti. Bong noi nang ipi nang kisan nang hoi chi jong lou. Source. Eima lunggel a, chuvang ni pale pang te, bol lou, bol lou na pa pe ne ti ti, chu ni bol da le. Best answer. Jao. Kismis ho khu, chu a. Kha ti bol den. Eiho dinga vang ha, vang ha mai thei hin na. Ha vang ha mai thei hin. Ngai u te a kha. Na sei chu, ha vang ha mai thei hin na. Ahi jeng jong le, kinel na ima jao um lou na dinga, halakha jouse seidan jouse dungjuia, ati ahoi pen ahi theina dinga na, abona phal mong mong iti thei diu a chu, jo jong ijo diu ahi thei dinga chu, grape kicho tin, kisuh tin, atui kisem jo le, chi chu ijuipi diu chu. Ahi e, kismis jong le. Ha? Bong e cha phal mama e. Avel in, oh, jo, hung va, chi avel vel a kasei na lou, hi, i hung out time khel dina, chu, chol ipi ham ti pa chu, achaina pen ding avel khat vei gasei kit u te, ipi ham chol kiti hi. Eiho in, Torah khu ipi ti sei uvam, eiho Bible a, eimi, eipao Bible a khu na. Chametz hi ipi ti le doh ai. Matzah hi ipi ti kile doh ai. Chol solou chang lhah kiti chu na le. Kiti chu na, chol solou chang lhah. Ibola chol solou chang lhah kiti ham. Eiho matzah hi chol solou chang lhah hilou hel hi chu. Chol i so, slikha, matzah bread a, thil dang a, mi, hoitah a gasei ing kate. Tua Chamishet Minei Dagan, avel a kasei chu. Chamishet Minei Dagan, chang nga, isel chang nga ho toh, tui toh hung kihal a, 18 minutes sunga akikanchai ahi a le, hiche chu matzah. 18 minutes a kona second khat aval le, chametz. 18 minutes aval popo le, chametz. Hichu akikhetna chu. Ale ibola apom tiu ham na. Ferment hi chu, English a chu, apao chu. Chametz hi chu. Chametz hi chu ipi ham ferment chu. Ferment chu ipi ham eipao a. Umlou pi chu, umlou na apom tiu chu. Fermentation hi English a jousen katong a, fermentation process hi mit na kimu thei mong mong am. Kimu thei lou pi chu. Na le. Hia chu apom jouse chu chametz hilou pi chu. Mit na kimu thei lou pi chu a khat a mun ti chu pai lam pen a. Ferment chu na. Hichu mit na kimu thei lou pi chu a chu het diu a poimo chu. Hichu. 18, 5 minutes, 5 khat tua chang nga ho to, tui to kihal a. 18 minutes a val le chametz, a lhin lou, 18 minutes masang hi a le matzah. Conclusion chu hi chu. Tua kasei jouse chu, kei a kona hilou in, lai a kona kasim doh. Neh thei chu. 18 minutes lhin lou a le. Lhing masa kichai le. Neh thei dang. Biscuit na vang khu wheat na kisim chu na. Aya chu neh thei lou. Bu jong neh u hi la, rice jong kit ni, tua Ashkenazi hon rice ane ta lou, sama bu ane ta lou, so. Ama five khat ho la, jao lou pi chu bu chu, rice na, anchang, jao lou pi chu five cha species ho la. Hilou vin, ama hon kichat pi pen tau i pham tia le. Tua anchang ho to chang dang to kikoi khom nom hi la na. Ai a chu tua wheat ham, pham, gehu to chun neo khat aga jao kha deu kichat chu. Ai a chu ane lou hin tin na. A chu tabang stringency chu, tabang halakha strict pa chu um lou chu. Clear ai. Tua chu. I khum. Eiho dia chu khoh nom lou pi chu. Lou pi chu, tua an chang nga kati ho la chu jao lou pi chu, chang nga, anchang hi chang nga ho la chu jao lou pi chu. Gehu ya, sakol ka. Gam chang nga hi chu. Gamga chu sagi, gamga ti ting ta le, grapes. A grape jao ngap lou chu. Chang nga chu, kan sei di chu, wheat hi a na, wheat chu pi tiu tai gehu tiu chu na, wheat. Aban le barley, sakol chang. Ngai u te, ngai u te, ngai u te. Wheat. Chita. Sheora. Chita to sheora to adang ho thum chu khel ta lou pi bit to a. Ha? Chu chu lou pi chu. Ti chu chu mi chu. Tishbetu sheor kati chu chu mi chu. Ata, wheat, barley, oats, spelt, rye. Chu nga ho bou chu. Rice jao lou pi chu. Alo, alo chang dang corn jao lou pi chu. Ata chu nga kona chu tui to khel phot phot. Plus 18 minutes. Ama bo bo le chol jeng conclusion dang sei be jong talo. Dang kilha hen lang kilha hi jong le. Tua, sikhar, i khat hoi ti thei chu na, sikhar sa jan thei hoi. A ingredients na vet di ta sa nangin, ana ki vet. Gamga ga jao lou ya. Cigarette hi na, cigarette na lama, cigarette to, ngai to, cigarette to hung chi khom cho, cho la kha hi. Cigarette phal hek ti se, ko se fa. Ai, cho jong chu phal. Hung hi mai thei. Ai, vang a chu, sunu pi a se mai. Sunu a cho jao chu. Ha? De du khat chu. Sunu a pi, sunu hi pi a se mai. Yes, tho tho chu na. Lime kine thei lou. Ha? Lime kine thei lou, yin sala. Tua, tua. Khat na, sa jan a khu, ipi ki ha, khat um, jao panga hilou, khet hilou, sunu jong tho, khat. A chu ni jong tho, khat panga hilou na. Sa jan ka test ti kha. Tua, talak ma. Panga chu na. Ha? Pi le tobacco sunu pan na phot phot, a chol, chon, a chun jao na phot phot cha bona phal lou, ahi poi ti pa chu na. Ga heleu hen, ju hung ta chu. Sunu chu chol chu. Chol chu. Phal ta lou chu. Tua mi khat chun 14 Nisan halakha het lou jeh ham, pham khat jeh a chu 14 Nisan a chu ahol ta lou pi chu. Beti. Aban chal tau te am. Mi khat chun bedikat chametz abol man ta lou pi chu 14 Nisan a. Ipi lo di ham? Pesach sunga, Pesach ana lut man ta chu. Pesach sunga abol ding chu. Abol ding Pesach sung kisan a chu bol man lou va le after Pesach. Ahol ding. Hina lai chu. Hol lam chang hol thei chu. Ahivang ahoi pen ta lou pi chu. Chule, hiche, nei ta chu hena sa san na kikoi ta chametz sunga na. Chametz chu hena sa san koi, ipi ham khat jeh a chu ana um ta chu. Chule bitul chametz na bol ta lou pi chu. Alo le cake lom khat ham ana um ta, Pesach kichai ta na, hena sa san na koi a hi a le. Hiche thil chu, Ahi tia, koima chan neh thei lou ding, aphatchompi thei talou. Na joh thei lou ding, na hal hal ding bou, adang um talou. Pesach kichai jong le, neh phal talou. Hetlou a na um kha hilou vang Pesach jou teng neh thei. Chang ga heleu hen. Chule mi khat in bhara um ho hi, che kei in bon lou a, Gentile ho in ahi ti mai thei u chu na. In bhara um ho, amaho dinga chu ipi ham tia le, hoitah a, sum na kip, sum na pe a, na chenna dinga na pe ahi ta le, hichu nang in bang bang na gel a, nang in bang bang na suhtheng ding chu. Ole. Okay. Okay, okay, okay. Huh? Tu Pesach sunga potdoh ding um ve. Kholche ding ho bang um a le na, hiche ga het tha vang chu pha hi a. Pesach sunga hi kholche ding um a hi a le, a insung chu 30, tekah banga hi tua kona hi, tua vang nai val ta chu. Tua hi, ahijongle halakha chu ga he popo leu hen. 30 tua chu a kholche chu, Pesach a dalha, Pesach a kona 30 lhakhat masanga potdoh ahi ta le, a insung suhtheng ngai lou pi chu. Ahivang hung kile a Pesach lai chu aman ding ahile asuhtheng chu. Jeng jongle 30 days sunga achedoh ding ahi a le vang chu na. Asuhtheng ding, hoitah a dalha ding. Ole. Mi khat chun 14 Nisan nilhah a, ahol man talou ahi a le. Hoitah a, tun chu 10 pieces, bread hal som khat koi thang ding kiti pa chu, abol lou ding ta chu. Ngari a khat kijaosa o. Ngari a chang nga ho chu pang a. Pang lou pi chu la. Na thei chu. Ngari kine thei lou chu la. Kum sia ngari. Kum sia ngari sia lou ji chu la. Aki ferment na, aki bin na, ho chol la, ho bam. Yo chu, het ngai ji. Ngari na. Kibil tho na ma bo. Ne thei chu. Kibil tho bo ve la kho na. Ke wa kibil na ma. Kibil la chu, chol ki na chu. Ale, i hol doh jou, ha? Ajeh chu. Ka to ha, ka pen. Ajeh chu, ti chu. Amas pen ta i hon, i bol pen tau hi ipi ham tia le, niseh a i hon kong le bel ho a, khu thil dang jat jat ho i hon diu chu na. I hon teng tah le khun hung sa doh jo na le kong chu. Asat teng le chun asunga um a kithil hon ho chu. Aphih chun achop lut ji chu. Achi pa chu paidoh ngai chu. E thim vam. Aya chu. Langa hi. Khat sei nai lou khat ma chu. Khat kasei nai lou khat ma chu ipi ham tia le. Sang. Ha? Hello, bel. Na. Hagala nan bol ta chu na. Tui a nan di ding, tui phu leng lua na. Hung kidi ding, hung put ding ta chu na. Ai chi ding a chu, hung potdoh na ding a chu, sunga. Aji chu. Ai chu chu na. Cho chu na, kosher chungchang thu Khazan pu in asei teng tah le, hoitah in sei ta ve ta. Tua, Chametz hi akiphal khat um a chu. Chi het ding ahoi ahoi chu. Tarovet chametz, chu police ho. Oh, chametz hi akiphal khat um a chu. Itobang chametz ho kiphal ham kan sei di chu. A first condition chu, uicha kisan jong neh thei talou di chu. Oh, like sei chu, uicha kisan jong neh thei talou ding. First na, chule, ani na chu, bitul beshishim kiti chu. Abon a, ahi chu a chametz ga jao na, adang sese ho chu. Hiche ho sanga hop khat, hop 60 lah a hop khat seh seh chu chametz hi ngai na. Thil dang a vang chu thei lou chu. Neh thei hi a le hop 60 a hop khat, hop 60 a hop khat sa thei lou pi chu. Hop 1000 a hop khat jeng jong le phal talou thil dang a neh thei thil a chu. Ahivang neh thei lou, neh thei lou hi a le, uicha kisan jong neh thei lou ding dinmun hi a le vang. Hop 1000 a, hop 60 a hop khat hi a le phal hin tin. Chung ita chu. Thim vam. Tekah banga police ho jong khu. Kengkoh police ho jong khu. Uichan neh thei lou pi chu chametz jao le kilom chu jong khu na. Pai ngai lou pi chu chu khu. Thei vai. Chu khu ta'arovet chametz kiti. Sutlut na hoi a hoi chu. Hetna pha a pha chu. Ta'arovet chametz. Chomkhat ngah sah thei lou ham. Akihe thei lou, akidon thei lou. Tuni jong le. Chametz chu lang tho. Tekah banga. Abai jong. Ngai. Don thei tin. Ingredients vet cheh cheh ngai chu. Khin ngai ute, khin ngai ute. Ka kasei pat na. Ka nang sei chu. Me bel ho chu. Ni em ka tung te. Ana. Ni em ka thil dang dang ho ka tung te chu. Na. Ale, ka pi som na bel, ale ka pi koi na bel ho chu. Ko se bol ngai lou. Ngai chu. Na. Ngai chu. Bon a bol chu. Jeng jong le bol ngai chu. Enge, adang jo um le bel ho chu le. Flavor adu ada, tam kai hun da pa, tia man ni na tui sai ke. Asat ti pa na kun ti ko na jo ko nia. Asat lou va le chun, a ha do thei lou cho. Na, ya chu, ti ho chu, um le bela chu le chu tui ka. Ai na, tui bela chu ada, ko sa ti bol, bol na ti sa ti, le chu chu ti na. Ko se bol so ti na. A reason pa chu chu chu. Sa hu ko se ko se bol ti. Ti jo kan do lo chu na. Commandment chu ko na. Na insung, na inkoi ka meu se, in kisan. Ahi thei chan le, insunga bol le sil chen. Mun in ma ho jong so thing set ni. Meu se insunga thil keu ko ipi le, meu se thing ni. I so chana bol ni chu. Athai ni chu le la. Athai ni ma le chun. I chu, i zo le sei na, kena recommend se pa. Ta, je kan sei na pa tu na. Pa chu lo lai chu. I chu, oh, thil keu se. Kosher bol tete ngai chu. Kosher bol lou va chu. Man ti ang chu. Hi chu ya le, ngari ham ka kisim na, bet lo me ang na kisim no chu. Amo langa kong bel ang chu kosher bol lou va chu. Chu chu ni ko ko. Ne dai tang le. Ha? Ne lou di. Ne po te ki ba le, ta ka na ne lou di. Ne lou te ki ba le. Nangma position a um sei na. Eima khu na, eima insung a um chu, ei thu chu. Mi insunga min sitna a sim nau. Hiti chu sei ding uva. San gei a chun i pha ding uva le na. Bol khoi bol diu, i jo diu hi na ti leu. Ngari jong ne lou diu. Hoitah a mi in a kon a hung kipulut phot phot ne lou diu. Ole, nanu ka kipah tah uvam. Kei jong ka ipa na pen. Ite mi na thil ne di bong. Pha chu, se bol lou diu ta chu. Ati chu nak sei le. Hiche Pesach halakha bou hung hita lou ta, se sei le. Ne na. Ti chu sei leu, ka toh lou pi Pesach halakha bou hung hita lou ta chu. Kum lhung kei a ta. Kum lhung kei a ta chu. Jai lim khat ki do lam na. Jai, ase. Kosher lou kum khat a tin chok lam ni ni ke la kum lhung kei. Khat a ni se. Pesach la, hoi vang chu na, ti chu ngi ta chu. Pesach la iksan a, hoi ta i khat bou chu. Chule. Tua na. khat Deuteronomy a, bung 30, chang 14 a, ipi ti kisei ham tia le, Pathen in dan le mol napeh jouse hi, Pathen in dan le mol napeh jouse hi, najol lou diu aumpon, abonchakeiya nalung sunga aum soh kei ahi ati chu na. Ipi seina ham, nalung in ajol le najol ding, nalung in ajol lou le najol lou ding ta chu, eima chunga kingam ta chu na. Ha? Ya chu, kajol lou ding ti lou diu chu. Ha? Hoita Deuteronomy a kisei dan dungjuiya chu. Deuteronomy a kisei dan dungjuiya chu. Hoita, ijol diu chu, ta ipi he tu ma. Ya chu, lai, avel a sei chu, avel chu lai sei sei, avel a sei chu. Mi angai nom um diu. Ahivanga chu, tua chu ngainom, ngainom lou, ti chu. Kale. Ya chu. Ya chu. Diaspora. Iti terminology hi. Vel ka ti ka. Ti nam tia le. First. Diaspora a um, i um. Diaspora iti va hi, ale, question ko. Ale, diaspora hi le bread ho, ila ka share lou pi na, bread iti chu na. Bread ka share ahi poi. Ne lou diu tam le. Kiddush man dan hi tam le, question um lou na. Bread chu, diaspora a, khat lai ta ta. Bakery, Jews bakery um lou na chu. Bread kiti hi, neh ding phal ahi kiti a hoitah Shulchan Aruch a sei chu. Jews te bakery um lou na. Bracha sei khum thei phal ahi. Hijeng jongle, yayin in ti te na le, Jews vang chu, bread chu, oven nei lou chu, phal lou ta lou chu. Yayin vang chu, i suh thei chu la, kisep thei chu la. Chu chu eihon kibol thei u tale. Bol le bol thei, bol thei lou chu hoitah i khen thei u chu. Diaspora lou chu um talou chu. Tua chu kisei banga chu i ngainom te, i ngainom lou te um thei lou. Akisei jouse chu hah jong um ding, abai jong um ding. Hah abai tia i khen a, abai cha cha i jui leu. Hah hoi ton da leu. Athin lou chu bang bang chu, ani neo si, ala da dia neo cha cha lou, i pu neo ta chu. Ya chu. Achu at least ahom pen a, ahi pa beh chu jo ngai chu. Ahom pen pa beh chu, sanga neo jo pa vang ko ta le, chonset na bu ko ti pa vang chu na. Het ti chu na chu. Ha? Papar? Papar ni ko si. Bangan powder. First, second, second ho, na, ho. Phot bol a vang chu eima in na, amna le besom chu ana. Eima ni te, midang ho koma chu. Pesach laiya vang, bol a vang pa in lo ding a lo pi ne thei lou chu. Ai, bol a vang chu ka ne kha lou chu. Besan a kisem hi vang a chu, soda kilha chu. Baking soda kilha tei tei chu. Ha? Bora maida hilou pi chu. Besan a chu. Tot lou in sei le Ashkenazi hon bu jong ane ta lou chu. Tot lou hela Ashkenazi hon bu jong ane ta lou chu. Amahon adang um nan tin na. Ane ding. Amo, a ding a ipi, amo, ni mi lo ti kila. Bread lo ti mo an. Ale, pampi a, ipi kivat nai. For the distraction, food quality. Food may be eaten during Passover. Ama, va time na la khain ta. Sei kivat na la jong ga ven cha. Topic a. Hoilai pho lo tang. Sila, khat. Sila. Ijou le, sei sei phat leu na. Ijat, kopi ijat dai de kam chu, list. Sei bo. Ijou le, ijou le, ijou le. Chametz, that juice. In khat a ni thum kan dei um ma le vang chun. Kopi an thop vang chu bom ya ti chu. Hichan a chu, tu. Ngai to. Achaina a, tua gamdang a chu, gamdang a hi ipi ti ham tia le. Ama hi tekah a ni khat dukan lentah abol ta chu. Na, hiche dukan lentah abol ho chu, midang koma ga, Juda mi hilou khat koma ga joh son ji chu. Aga joh son ji a, Pesach sung sese a dinga nanga hitia in nop nop kilo tan na. Pesach jou teng tah le kei nung choh kit hite a hi, i khat ji chu. Pesach nung jou teng le ga choh kit ji na. Ahi chu uma hi a, eiho a vang koima chan ei chohpeh hih ve tau ti chu. Na le. Hiche dinmun a chu ipi bol ding ham ti pa chu hung hin tin na. 135. Hiche het dinga poimo ji chu mi tampi tah dukan nei jong kium soso jing ji a na. Deh dia Manipur sunga hi eiho houbung ti talou a. Amasapen a chu, hiche sunga chametz um jouse chu. Apan kei ama insung mong mong a, ama home sung mong mong a um talou ding. First, na, ama home sunga um talou ding. Anina chu, alungsung pumpi a hiche ho jouse chu. Kei a ahi tapoi, chametz jouse chu um hen lang um hih jongle na. Abona vutvai tobang hitan ti ding. Alunggel a, ichucha hon na chihse ding o, tia imacha gel be talou ding o. Abona kei a ahi tapoi, anop nop soh tahen ti ding. Lungtheng sela. Hiche masanga, hiche chu ama chu asei, lungtheng sela asei pet na chu witness ni um ngai. Pasal pilhingset mi ni na. Jews um ding, aban teng le amani masanga hoitah a sei ding, na, akitep tabang ta, Pesach kei a ahi tapoi ti dan chu. Jou teng tah le, Pesach jou teng tah le, ipi an bol tam tia le, ipi ti a kinung mu thei tham chu na. Hiche ho sese chu. Hiche a, sai hung ha ta. Hiche ho sese tekah banga chu maida bag ni ana nei tai na. Maida bag tampi tah chu be ding, hiche ana umsa chu. Athah be ban tabang bang hin dinga chu, het kham lou a dang ho toh an hal ding ta chu. Hiche ho sese chu het kham lou a soh theina dinga chu. Anei ngai, khat ngai ta chu. Adang athah chu be ding ta chu. Ngai thim vai. Hichu ngi ta thala kha. Dukan bo ho na ne te si bo a ding a. Mordecai chu. A Mordecai chu dukan ni ti um chu la. Dukan a ne te khu da. Um a khu la. Am ne ne pai. Ne te ye, yo, ne te ye. Biscuit ho. Biscuit lo ne te da. Gamgang a. Gamgang a pan louna neh thei lhom a lhom chu. Maida ngen chu. Adang dang. Atam jo maida jao soh kei chu. Tot lou hi la, atam jo maida. Avel in gasei kit lang na. Het talou piu chu. Kaneh dem, kaneh lou dem, het lou leu. Halakha hi ipi ham. Halakha chi dan khat gasei u te. Thil khat chu, kabol dem, kabol lou dem, het talou. Kaneh dem, kaneh lou dem, het talou le. A strict pa kichu, hichu naneh lou ding ahi jeng chu. Hichu jeng chu, halakha chu. Halakha, chuvang chu kei se. Rabbi, si vannoi leiset a pasal jouse kinop tona ahi jeng ta chu. Su tu. Ma, he tin na ta sei. Ko chabi, ngom dan chu, hilam pana, ko ko na, ina na sim na to. In jong sim na. Ban hom. Ina na, ko ka na ko jo mo no. Stock a, stock a. Le bi kho. Ni ni a sule. Ale. Achaina dingin, khatvei review bol te a. Kang chale na. Amasapen tah a nasei u chu chol ipi ham. Ipi ham chametz, ipi ham chol. Chol chu ipi ham tia le, chamishet minei dagan ho, five khat ho chu, na, five toh chang nga ho chu, tui toh hung kihal a, 18 minutes aval a le, chametz, 18 minutes alhin lou a le, matzah, second khat seh seh a kikhi, second khat a jong kikhi lou. Na, chu ta chu, chol toh chametz kihna chu ta chu. Chol hi, chametz hi chol ahipoi, avelin. Chametz hi chol ahipoi. Gamga nga ho toh, tui toh kihal a, 18 minutes aval phot phot chu chol ahin, chametz ahin, chol khel khel ahi ngaipoi. Oh, chu ta chu, chu khat na nasei u ta chu. Ani na chu, chametz chu mun jong ahol po po, hoitah a thengset na, ajo chan a hol po chu Pathen in kum thum kei a, khat na chonsetna kon a, ana huhdoh ding ahi e kiti chu na le. Chu ngi ta chu abana, ahin hol ding pa chu ipi ti hung kipan ding ham, bedikat chametz. A insung anei ago abon kei a, in mai, insung imacha kivat umlou tia, abon a ahol thengset, ahol theng ding, asuh thengset masat pen ding, jou teng nilhah ahi masang a, oh. Jou teng ta le nilhah hung hi ta chu, ahsi thum hung so ta na. Ahsi thum hung so jou teng ta le, ipi ahin bol tam tia le. Ahsi thum ahung so jou teng ta le, Arvit abol masat pen ta chu, ahsi thum so, sikha, ahsi thum so masang sima sei lou hi ana. Arvit abol ding, Arvit abol jou jou le, chametz hol a pa, khat pai ding ta na. Chi pai ding, insung mipa asei ding, insung mipa umlou a le, adang sese nasei thei u khat pen pen in na. Asei ding, mi jousen amen ti ding, ahol cheh diu. Ahol jou, ahol diu chu hoilai lai ahol diu ham, candle khat kichoi cheh diu, torch, candle anei mong mong talou, upai um talou a le, torch aman thei u na. Candle a chu hoilai lai ahol diu ham. Chapang umna ahile, lupna noi ho gei a, abon a hol thengset diu, gari ho sung jong hol diu, abon a songkhol pocket ho vang check ngailou, ijeh inem tia le, hiche a, jan mas nilhah masang a chu, abon a kisop lha chai ding ta chu. Kisop lha chai ding ta chu, chu ngai talou. Ahin hol jou teng ta le. Hiche ahol pet uva hi, bracha sei, bracha na, bracha, slicha, hiche ahol masang uva chu, al bi'ur chametz bracha sei diu. Avelin Baruch atah Hashem Elokeinu melech haolam, asher kideshanu bemitzvotav vetzivanu al bi'ur chametz. Hiche bracha chu sei ding, aban le, ahin hol ta chu, ahin hol a, ahol pat masang a, apao doh kha ahi a le, thudang thu asei kha ahi a le, bracha avel sei kit ding. Asei, thudang thu asei lou te a, ta chu achi peh peh ahi a, slicha, tua chu ahol pat jou a kon a, apao doh kha ahi a le, kichih thei ngai chu, pao talou ding na, pao ding phal talou ding chu a chu. Bracha vang chu sei kit ngailou ding jongle pao lou hel ding ta chu. Hiche a chu ipi thu a bou kihoulim thei ham, ahi, hiche chametz chungchang thu a bou chu na. Tekah banga chu candle hoilai um tam, chametz hol ding chungchang thu a bou, candle chu hoiya um ham, ha chu hoiya um ham, eihin detpi te mo chu chu khona umlou, oh. Hichu hung hi ta chu. Aban le, ahin hol jou teng ta leu, al bi'ur, slicha, ahin hol jou teng ta leu, she'echianu seinom ho chun, aseinom hon sei tete ngailou, aseinom hon ipi ahin bol diu ham tia le, hiche masang a chu, khat tua paper som alah ding, aban le, hiche in chu she'echianu masang a chu, paper som alah ding, aban le, hiche a paper neocha cha a chu, kezait khat ti chu, 17 gram sang, 27 gram sang a lhom jo kiti hin tin, ahijongle, halakha chu ipi ham tia le, 18 gram sang a, 17 gram sang a lhom jo, hiti khat ham khat o ti ta chu, 17 gram sang a lhom jo, som a ahop ding, achun diu, hiche chu ibola kibol ham, hiche chu halakha hilou pi chu minhag hi a, nabol lou jongle fulfill thotho, ahivanga chu bol ding chu ahoi pen ahin, ibol, avel, ibol ding ham bol lou ding ham ti lou, ibol diu chu na, kiti hi ta chu, tua chu, hiche chu hop som a na khat diu, ibola kibol ham, ajeh chu Kabbalah langa ajeh sang tah umin, hiche chu eiho het pha hitapoi. Hiche chu som a ahung kikhat ding, aban le, mun som a ga kithethang ding, abon a ihol cheh diu, akimu lou jongle khona umlou, akimu ahoi phe pen vang chu na, abon a hoilai lai nasel ham ti ban nasut lut ding, akimu na tete ding a chu na. Hoitah paper sunga chun tuma ta chu nahol diu ta. Nahol chai jou teng ta leu, abon cheh a, mun khat na kitup chan a nakoi diu. Mun khat na kitup chan a koi ding, athan talou ding alai kon a chu na. Mun khat na kitup chan a nakoi diu, aban teng le, Baruch atah Hashem Elokeinu, slicha, ipi ta, kol chamira kiti khat um ve ta. Haggadah khu ve le khan, eipao a sei diu che, ipi ti sei diu ham, lai action bang chan a chu, ipi thu ham tia le, tua kanei, kahol doh jou lou, kamu lou, kei koma um nalai, chametz jouse, abon cheh a vutvai tabang hita hen. Iti diu, kei sei chet chu hilou ta, Haggadah chu kisun ve ta eipao a. Hichu sim diu, kei thei lou le thum vei, thum vei vei cheh kisim hile kilom a chu, ipi le Haggadah chu kisun tei ta na. Laiya chu hung hin tin aba, hijou teng ta le chun, abon a chu, iti chu nakoi diu, khat cha nakoi, khat theng, nasuhthang talou diu. Ajing, jingkah gei a dinga jong, nakoi doh pau jong chu hoitah kitup chan a nakoi diu. Ajing, jingkah a dinga nakoi doh ding pau chu hoitah kitup chan a mun khat a nakoi diu, nathethang sah lou diu. Chapang ho hung lhailut na chu, ani, chapang ho naneh sah ding hijongle, kitup chan a mun khat a bou neh sah ding, lhai le le ding naphal lou ding. Lhai le le, aneh lou ding tina hi na. Hichu, hoitah, alhai le le kha banga hile, abon a, hoilai a, alhai le le kha, alhai le le kha banga chule neh ding ho chu, ahin kinung choi lou hi a le, nahol ding. Ahin kinung choi soh kei kit hi a le, Hichu hol kit ngai talou na. Aban a bon a chu ta, ajing jingkah pi hung hi di tam. Pung 9 minute 10 tai, jong minute 5 na. Pung 9 minute 5 chan geiya bou naneh thei ta chu. Pung 9 minute 5 chan a, jingkah pung 9 minute 5 masanga chu naneh chai teitei ngai, kichai ta chu. Aban le pung 10 minute 10 a chu, hiche masanga nahal lhah teitei ding, abon kei a nang koma um ta, nasuh chimit soh kei diu ta chu. Kichai ta pon a chimit di, chimit di ta. Aban le pung 11 minute 25 a kona joh jong najoh thei talou ding. Hiche a kona phatchomna imacha kilah thei talou ding. Itobang chametz ho chu, itobang chametz ho chu pai ngailou ham, uicha sa nong neh theilou hi ding. Chule bit song gup, hop 60 la hop khat seh seh um ho chu chu na. Kikoi phal hung in tin, sung hi ta chu chule, Pesach sunga chametz naga mudoh kha hial pin lo ding ham, achunga bel khat nasin khum ding, Chol HaMoed hung hi teng tale, naladoh a, nahal lhah ding. Chule, achaina pen ni a tua i khat na khu. Jingkah a kiseina pen a chu. Jingkah a nahal lhah jou teng tale, avel a, abon kei a vutvai kisoh hen ti pa chu. Sei kit ding chu. Tuchan a chu hethem lou um ai. Thengset mo mo? Question khat o. Sei tang a. Question khat. Pesach lai ni na, Pesach lai ni, nim dan ni, kosopi te ho khat na. Thigal in kache tai kei na. Ale, 2 days, 3 days tabang ka um nom tai na. Na. Chi thigal te na chu. Ale, amaho na chu, bu chu kaneh nom ta to. Ale bu kaneh nom pa chu, Pesach lai hi jeh a chu, an chu la kineh nom kit lou ta chu. Ale hiche dinmun chu ipi do de ta. Hiche dinmun a chu, first, ipi ham tia le, na sopi pa, bei pa chu Gentile ham Jews ham hung hi ta. Chu obviously Gentile hi di ta chu na. Gentile dinmun a hung hi ta le. Ipi di de ham? Ha? First, akhoh pen ta naga tha a, hia naga lha ta chu. Hiche a chu, imacha neh di phal lou chu, eiti a phal lou chu. Ajeh chu, Gentile ho in a party dinmun a, party ti a le, jong celebration ti tau te, party lou celebration khat. Mithi na jong chu, an neh khomna khat celebration khat chu, ana le lam khat a sei ding a. Hiche ho a chu, an naga neh khu ding, eiti a phal lou chu. Eiti a phal lou chu chu. Halakha eiti a phal lou, hiche jeh tah tah chu, Esther thusim a, Israel chate jouse tha ding ding a hung um na lou chu, chea kona chu chu. Het di chu, hiche chu phal lou ta chu. Hiche chu naneh ta, nahung, Pesach lai hi a le, chu naneh talou chu het ta, naga lha le, naga lha hin tin. Nei po di hi. Oi, chu. Nabol di chu sei tham, halakha chu. First, nache ding, nikhat naga um, nikhat lhung kei ngai lou, naga che, naga lha, namai ga mu le, nahung kile le ta chu. Imacha naneh lou din don lou, nahung kile di. Chai. Nin thum ngai lou na, cha ding na chu. Di nom ten jana ne, kong le bel kipo di. Insunga room. Chai ta, chai ta. Um le bol, hello, pi chu, um le bol, um le bel a kipo phal, ahipoi, ahipoi, ahipoi. Insunga, room sunga, mi Gentile ho, an neh khomna a, mi jouse kosher jong le neh di phal lou pi chu. Halakha chu chu. Mi jouse kosher jong le amaho neh khomna kiti phat phat a neh di phal ahipoi kiti chu. Torah a kona chu. Halakha. Hal ahipoi kichai pan. Ale, cha ho chu mo na chu don thei. Don thei lou, don thei lou, don thei lou, don thei lou, don thei lou. Ale. Naga che ding. Ale, chu na flask khat kichoi ding, om sa kichoi ding. Kasei di cha. Imacha nachoi, naga don khel khel ngai lou pi chu, naga che ding, naga nalim kila le, nakihung kile kichai. Si bo chu. Yeah. Chai. Adang la. Pot lou di. Phal. Phal. Chol HaMoed sunga kan phal. Adang la. Chai tam. Chai mo mong tam. Refreshment. Ale, ale, ale. Ale. Sana chu sei khel sei val um le. Kingaidam tu tin, sei phat nau, sei men ei malsom pi jon. Soh kei na diuvin. Lungnom mo, halakha seh na lungnom mo, umlou te in jo, soh kei ni Hashem in vang ei boh pi tau, nole kipa um e. Amen. Amen. Kipan ta. Ha? Thei tui.